本日はお集まりいただき誠にありがとうございます。国連開発計画 UNDP 駐日代表事務所プログラムパートナーシップインターンの高槻と申します。どうぞよろしくお願いいたします。これより UNDP および JICA 緒方貞子平和開発研究所世界の脅威に立ち向かう新時代の人間の安全保障2回シリーズの初回として、人間の安全保障特別報告書発表会を始めさせていただきます。 UNDP は今年2月に人間の安全保障に関する特別報告書、人新世の時代における人間の安全保障への新たな脅威を発表し、気候危機や紛争、感染症など新時代の地球規模課題を考慮した新たな人間の安全保障の在り方を提案しました。今日はこの特別報告書の内容をご説明するとともに、世界が直面している脅威に対してどのように向き合うべきか、皆様と共に考えていきたいと存じます。開会に先立ち、同時通訳の機能についてご説明いたします。スクリーンの下の方に地球儀のような形をした通訳というボタンがございます。そちらをクリックしていただけると、言語が選択できるようになっています。日本語の通訳をお聞きになりたい方は、日本語を選択してください。なお、オフの状態を選択されますと、通訳がない状態となり、英語の発言は英語のままに、日本語の発言は日本語のままに聞こえます。また、本日は質疑応答のお時間は予定しておりませんが、コメントがある方は英語でも日本語でも結構ですので、チャット機能からご投稿ください。それでは次に UNDP 総裁アヒム・スタイナーより開会にあたりビデオメッセージをお届けいたします。Senator Keizo Takemi, Excellencies, Ladies and Gentlemen, Dear colleagues and friends. The last Human Development Report by the United Nations Development Programme provided us with a new way to look at the world. With its focus on the Anthropocene, or the age of humans,It showed how humans are a dominant force shaping our planet in unprecedented ways. Yet the report also had an empowering message. If we have the power to create a new geological era, then we have the power to also choose change. And to navigate this new course, we need to add a new lens that illuminates development blind spots. That lens is human security.As set out in the 1994 Human Development Report, the concept is defined as freedom from fear, freedom from want, and freedom to live in dignity, an approach championed by Japan. Yet humanity's pursuit of these ideals is falling short. For instance, life expectancy, our gold standard measurement of global health, has declined for 2 years running in the wake of COVID-19.This has not happened before in our lifetimes, and inequalities are increasing and growing. Booster after booster is being given in developed countries, while millions of people in developing countries are unprotected to this day, prolonging the misery of this pandemic. We're also seeing how global conflicts are devastating lives and livelihoods. Look to the war in Ukraine, where millions more people will likely require life-saving humanitarian assistance in the event of a protracted war. Or consider Afghanistan. Last month, I traveled there and met with people, including women entrepreneurs who have lost their livelihoods due to the ongoing instability, unable to meet basic human needs like food, healthcare, and education. Therefore, in countries like Ukraine, Afghanistan, and many others, the United Nations has an unwavering commitment to stay and deliver.Helping to alleviate the immense human suffering. Remarkably, this new report on human security shows that some 1.2 billion people now live in conflict-affected areas, with half of them in countries not usually considered to be fragile. Furthermore, this report underlines how people's sense of safety and security is declining in most countries despite some of the highest ever levels of health, wealth, and education.People reported feeling insecure for a combination of reasons. For example, it included fears of finding enough food to eat, losing a job, or a terrorist attack. And this insecurity is strongly associated with low interpersonal trust,
a key foundation for cooperation. In many ways, the report is a call for our global community to recognize the signs of societies that are under immense stress and redefine what progress actually means to them. If we are to achieve the global goals, we need to have a fit-for-purpose development model that is built around climate action, the restoration of our planet, and new opportunities for all to also address the constant challenge of inequality. Yet the seeds of solidarity are there. They now need to be nurtured. Look to the COVAX initiative, which is a beacon for this renewed sense of international solidarity, finally delivering over 1.4 billion vaccines to 144 countries to date. However, more joint efforts are needed to address the root causes of conflict and instability. Over the past decade, the world spent nearly $350 billion on peacekeeping, humanitarian relief, and refugee support. Yet, global military expenses were nearly six times as much in just a single year. When we consider the costs of war, prevention, peacebuilding, and development are relatively small investments to make. Or look to the COP26 climate change negotiations in Glasgow. While they showed promise, the Intergovernmental Panel on Climate Change says that we face our now or never moment for decisive climate action right now. Our window of opportunity to slow climate change is closing fast, with perhaps only 8 to 10 years left. Senator Takemi, Excellencies, ladies and gentlemen, the future of people and planet depends on solidarity, working together as a global family to achieve common goals. This is solidarity not in the sense of charity, but in the sense of recognizing that immense challenges like climate change or viruses and pandemics pay no heed to borders nor boundaries. In that respect, the human security concept can serve as a vital tool to tackle the interconnected threats we now face. Doing so will allow people to escape the cages of anxiety, fear, and indignity. It will allow billions of people to overcome poverty and build a peaceful future for their families, defined by new opportunities for all. At this perilous moment for people and planet, this much is very clear. Going it alone is simply no longer an option. Thank you. チャット機能からご投稿ください。今回の報告書のハイレベル諮問委員会共同議長を務めた参議院の武見敬三議員よりご挨拶をいただきます。本報告書は世界各国の専門家や政策立案者からなるハイレベル諮問パネルの助言をもとに独立した立場で作成されました。武見議員は元コスタリカ大統領ラウラ・チンチーチャ氏とともに諮問パネルの共同議長を務めてくださいました。武見様、よろしくお願いいたします。ただいまご紹介に預かりました参議院議員の武見敬三でございます。今回昨年の5月からでした。この UNDP と日本の外務省が協力をして改めてこの人間の安全保障の考え方を現在の人類社会が置かれた時代状況に合わせて進化させよう、そしてそのために各世界の識者を集め、そして極めて複合的に議論を積み重ねてみよう、こういうことで実際にこの UNDP のこの特別人間開発報告書の室長のペドロさんを中心としてスタッフが組み立てられ、そして彼らと協力する形でこのアドバイザリーの私どもがこの起案に携わったという経緯がございました。昨年の5月でしたから、半年ちょっとぐらいの短期間に実際にこの議論を整理するというのは、大変な実は作業でございました。しかし多くの皆さん方が実際にその共通の認識を持っていたことは、やはり2000年このミレニアムサミットの時に改めて日本の提案もあり、この緒方さんと緒方貞子さんとアマティア・センさんを共同議長とした人間の安全保障委員会が創設をされて、そして当時の安全保障といえば
主権国家の安全保障をすぐ皆さんがイメージした中で、むしろその安全保障の考え方をミクロ化して一人一人の人間の安全保障という考え方を政策論として整理をいたしました。で、この整理というのに基づいて、実際1994年の UNDP のリポートの中で提唱された人間の安全保障という考え方がかなり政策的な概念をきちんと持った考え方となったというふうに受け止めました。で、その中でコミュニティを政策決定の基本単位とし、そしてそこでエンパワーメントとそしてプロテクションという2つの考え方で事実上トップダウンとボトムアップの考え方を組み合わせ、そしてその発展を個々の人間の有意義な人生を営むための選択肢をできる限り広げていくことをその政策概念の中での目的としたわけでございます。そして、その中でも、まあ、保険分野というのは実際に有意義な人生を営む教育やあるいは経済さまざまな選択肢を考えたときに健康を損なってしまうとあらゆる選択肢が損なわれる。したがってそこはこの健康というものだけで有意義な人生を営めるわけではないけれど、全体に深く関わるという点において人間の安全保障上の核としての分野として保険分野が位置づけられると、こういうことがありました。しかしその後約20年ちょっと経って、この多くの世界の指揮者の皆さん方は改めてこの人類社会というものを全体として捉えて、そしてその人類社会にとっての脅威というものを多くの人たちが国境を越えて共通認識として持つということの必要性をより強くこの20年間で認識されるようになっていました。で、特にこの気候変動の深刻化、さらにはこのパンデミック自体がより頻繁に発生するような時代状況、さらには20年前にはよく理解できていなかったデジタル化というものがただ単に人類社会にプラスの面を持たせるだけではなく、サイバー攻撃なども含めて実はマイナスの面もたくさん作り出すようになってきているということに対する受け止め、こういったことが積み重なってこの一人一人の人間の安全保障を考える人間の安全保障の従来の考え方に加えて、この人類社会全体にとっての脅威とは何か、そしてその人類社会がそのためにどのように地球との共存を図っていかなければならないのか、したがってこの人間の安全保障の概念もミクロ化したことを踏まえた上で今度はマクロ化して人類社会にとっての脅威を認識する枠組みとし、そして地球との共存を考えながらそのソリューションについての新たな提言を行うという、そういう政策概念としました。そしてその中で改めてエージェンシーというこの主体性をコミュニティのレベルでも人類社会の面でも共通にきちんと持てるようにするために、ソリダリティ、連帯意識というものをその概念の中核に据えたというのが、いろいろな思考過程を経た上での今回の特別報告書の骨格になったと私は思います。改めてこうした問題提起がこの特別報告書を通じて実現されることになりました。改めてこの報告書を受けて、今度は人類社会が改めてこうしたさまざまな脅威をどのように解決していくのか、そのソリューションについての政策論議をこれから確実にフォローアップとして積み重ねていくことが求められる、そういう段階に入ったように思います。まあ、本日はまあこうした人間の安全保障の特別報告書について、ぜひ皆さん方のご理解を深めていただき、このソリューションに関しても引き続きその議論を深め、そしてこの人類社会がこの国境を越えて協力し、その連帯意識を高めて改めて問題解決のための仕組みづくりがしっかりと国境を越えて進むように、
することが、この問題、この特別報告書に共同議長として関わった私の率直な意見でございます。ぜひ今日はそういう意味で有意義なご議論がなされることを心から期待しております。以上です。ありがとうございました。武見様、ありがとうございます。それでは特別報告書についての基調講演に移ります。本日は UNDP 人間開発報告室長ペドロ・コンセイソンより特別報告書の概要説明をいたします。英語で行いますので、日本語でお聞きになりたい方は通訳ボタンから日本語をご選択ください。ペドロさん、よろしくお願いします。Thank you so much, Rina. It's a great pleasure to join you to see Senator Takemi. Let me thank you for your kind words, also for the excellent co-chairmanship of the high-level advisory panel, and also for your advocacy on the importance of human security over many years. I'm looking forward to the discussion in a few moments, but let me use just a few minutes to share the main findings of the Special Report on Human Security, reiterating some of the points that have been mentioned by Senator Takemi and our UNDP administrator just a few moments ago. Just to remind us, human security is an idea that was introduced in a human development report almost 30 years ago. But we felt that it was an idea that was acquiring heightened relevance in today's world. So human security adds to concerns with territorial security a focus on people. And it asks if people are free from want, free from fear, and free from indignity. Now, this language draws very clearly from the Universal Declaration of Human Rights, and it points to the United Nations Charter, where development, peace, and human rights were seen and are seen as integrated and self-reinforcing. Now, the special report found that even before the tragedy currently unfolding in the Ukraine, which is challenging some of our assumptions about the international peace and security architecture, the world was not doing well on human security. We heard our UNDP administrator mention that 6 out of every 7 people globally were feeling insecure about many aspects of their life. This at a time when average standards of living, health, and education were the highest on record. In fact, some of the highest increases in perceptions of human security over recent years were taking place in countries with very high levels of the Human Development Index. And just last month, the results of a new survey show that in the United States, where I am addressing you from, 87% of adults felt that over the last 2 years, there has been a constant stream of crisis without a break. And almost two-thirds agree that life since the COVID-19 pandemic started has been a blur. So with this reality, the Special Report on Human Security asks, why are people feeling insecure? And we argue that there are very good and objective reasons. And in essence, they result from the intersection of an Anthropocene reality with inequalities. It's the intersection of these two factors that provides for a context or a background under which these new insecurities appear to be emerging. The Anthropocene, we believe, is a useful frame to bring together challenges ranging from COVID-19, which may be the latest in a series of zoonotic diseases that have become more frequent in their emergence or re-emergence, to climate change and biodiversity loss. So all of these are manifestations of a broader process of planetary change
that is making for a more dangerous world. And a world where these dangers carve deeper inequalities between those that contribute to the dangers and those suffering the consequences. As an example, in the special report, we find that up to 40 million deaths can be attributed to climate change by the end of the century, overwhelmingly in countries with low levels of human development index, even with moderate action to mitigate climate change. The report documents how this dynamic, this interaction between inequalities and this Anthropocene reality is playing out through disruptions to food systems, the forced displacement of people, new health threats, as I just mentioned, and Senator Takemi also emphasized, the amplification of triggers of violent conflict, the destruction of physical and natural capital, the erosion of the ability of people to work, and what we call a continued assault on human dignity through discrimination based on race, gender, and sexual orientation. Moreover, these challenges are interlinked and connected in many different ways and propagate across countries and across sectors. So if we take COVID-19, which may very well be one of the possible manifestations of this new Anthropocene context, it started as a health threat in a particular part of the world and quickly spread globally, and it multiplied into a global economic recession and unprecedented education crisis as schools around the world closed or went into remote learning, with implications that are still hard to fully grasp. Now, the report is not only gloom and doom, it offers a way forward. First of all, it reaffirms the importance of pursuing human security strategies that protect and empower people. Senator Takemi already alluded to these central ideas proposed by Sadako Ogata and Amartya Sen almost 20 years ago in their report, Human Security Now. But our special report suggests two extensions. First, it argues that we have a blind spot in measuring progress and assessing policies by focusing on well-being achievements and neglecting agency. That is, we often see people as patients, not agents, able to reason and act to shape different futures. And the second extension is that in addition to the empowerment protection of individuals, human security strategies should seek to advance solidarity. Now, the idea of solidarity is understood or introduced in the Human Security Special Report not as optional charity or something that subsumes the individual to the interests of a collective, but really as a recognition of our interdependence in one another. And the interdependence between people and planet. This is something that is very well recognized in the 2030 Agenda for Sustainable Development and the Sustainable Development Goals. To conclude, we also found a very strong association between people feeling insecure and low levels of trust in one another. Now, this association held regardless of where people live, how satisfied they were with their lives. Thus, as we confront a world with rising geopolitical tensions, we argue that enhancing human security may offer a route towards rebuilding trust, also echoing a priority highlighted by the United Nations Secretary General report's recent report, Our Common Agenda. So Rina, let me stop here. Thank you again for this opportunity and looking forward to the discussion with the other colleagues in the panel in a few moments. Thank you. Thank you very much. では続きまして、人間の安全保障特別報告書についてのパネルディスカッションを始めたいと思います。モデレーターは UNDP 駐日代表の近藤哲夫が務めます。それでは近藤さん、よろしくお願いします。はい、皆さんどうもありがとうございます。Thank you very much, Pedro, for your great presentations. It was very clear.
今日はですね、素晴らしいパネリストの方々に時間を割いておいでいただいております。皆様当然英語がとても堪能いらっしゃいますが、今日のオーディエンスはなんと現在も300名を超えていらっしゃる。ほとんどの方が日本語を、母国語とされる方が聞いていらっしゃいますので、無理を申しまして今日は日本語での皆様のプレゼンをお願いすることになりました。パネリストの皆様をご紹介いたします。まずただいまプレゼンをいたしましたペドロ・コンセイソン、UNDP 人間開発報告室長、よろしくお願いします。 Thank you very much for your participation。 それから、春日文子様、フューチャーアース国際本部日本ハブ事務局長、春日様は日本学術会議副議長も副会長も務められた学識経験者であり、また現在政府の SDGs 推進本部、有識者円卓会議の構成員もされています。よろしくお願いいたします。続きまして、牧野浩二様、JICA 緒方貞子平和開発研究所副所長されていらっしゃいます。ミスター・マキノ、ダイレクター・ジェネラル・オブ・ディ・ジャイカ・リサーチ・インスティチュート・オブ・サダコ・オガタ。Thank you very much for your participation. そして、Last not but least、星野俊也様、大阪大学大学院国際公共政策研究科教授をされています。星野先生、ありがとうございます。星野先生はつい先だってまで、国連代表部に、出向されて、日本政府代表部の大使をされていました。この報告書の作成にも深く関わってくださいました。今日はよろしくお願いいたします。それでは早速パネルディスカッションに入ってまいりたいと思います。多くの興味深い質問が、一般の方からもたくさん届いている中で、今日はその中で寄りすぐって質問をしていきたいと思います。まず、ペドロ。The question to you first is that the report shows that 6 out of 7 people feel insecure in the world. But seeing the current situation in Ukraine especially,How do you think the world, including Japan, can help those people feeling insecure? What's your view on that? Thank you, Tetsuo. Well, I think that the first thing to recognize is that the reasons as to why people feel insecure vary and are different in different contexts. So,it's important to understand whether that insecurity is primarily related to living or being affected by conflict. And even before the conflict in the Ukraine, what we found was that up to 1.2 billion people around the world are already being affected by conflict. So not necessarily living in regions where there was violence, but somehow being affected by conflict.So I think we need to understand the reasons why and then find ways of addressing the concerns as to why people feel insecure. Inequalities is another potential driver of a sense of insecurity. But what is common, in addition to the specificity of the drivers that may be contingent on where the people and where people live, is this new reality of the Anthropocene, of a world that is very dangerous and changing in a ways that affect everyone.And so this invites all of us to make a commitment to address in a systematic and forceful way the drivers of this dangerous planetary change that include climate change, but are not limited to climate change. So that's what I would suggest is that we need to understand the reality in which people live and the reasons as to why they specifically feel insecure where they live.
but also to take a step back and make a commitment to address the global drivers of insecurity related to a large extent to this new reality of the Anthropocene and the way in which it interacts with inequalities. Thank you very much, Pedro. So your message is very strong, loud and clear, that sustainable development in the future absolutely requires the coexistence of the people and planet in the era of the Anthropocene. そこで、春日先生、フューチャーアース日本ハブ事務局長として、まあ、ご活躍ですが、また第一線の研究者としてですね、これまで、このような環境問題、特に持続可能な地球社会の実現を目指して、さまざまな研究をされていらっしゃったと承知しております。新世代のこの人間の安全保障という、今日この発表された内容、考え方につきまして、今日危機的な状況にあるこの地球環境問題の解決に向けたヒントは何かございましたでしょうか。ありがとうございます。本日はこのような非常にタイムリーで、そして、洞察に富む特別報告書の発表会にお招きいただきましてありがとうございます。今回の、ご質問の件ですけれども、今回発表された特別報告書は、開発を追求するあまり自分たちが自然の一部であるということを無視し、その副産物としてさまざまな脅威や不安が増大している、つまりアンスロポスイン人身性において私たちの開発のパターンそれ自体が人間の安全保障を悪化させているという認識に立って、人間の安全保障の理念を再考している点が重要と思います。これまでのスピーカーがお話しされたように、気候変動はすでに熱波や極端な気候災害による直接の健康被害を引き起こしていますけれども、それだけではなくて、大規模な森林火災や干ばつ、海水温度の上昇によって陸や海の生物多様性の喪失に拍車がかかり、また生態系と人間の生活圏との関わりが変わることによって、新型コロナウイルス感染症などパンデミックの誘因ともなっています。それらの影響は世界の各地で食料危機をもたらし、難民を生み、貧困や格差を拡大し、新たな紛争の要因ともなると指摘されています。地球環境の変化と相互に関連し合う人間社会の問題は、まさに今回の特別報告書において、これまでの開発の帰結としての人間の安全保障に対する新世代型の脅威として指摘されています。子どもや孫の世代の安全保障を現世代の開発が脅かしてきたとも言えます。そしてさらに衝撃的な出来事がロシアによるウクライナ侵攻、またその他の地域で起きている紛争です。戦争ほど短期間に大規模に人間の生命、生活、そして環境を破壊するものはありません。市民に対する言葉を失うほど非常な攻撃に加え、特に今回の戦争は世界のエネルギー事情にも大きな影響を与え、また肥沃な穀倉地帯を戦場にしたことによって世界の食料供給にも影響を与えることが懸念されます。さらにロシアには北極域やシベリアの北方林という地球の気候変動にとって重要な役割を果たす地域があります。ロシアの科学者と、その他の国の科学者とが十分な連携を図ることが難しくなると、地球環境変化その観測や予測の精度にも影響が出るかもしれません。温暖化に対する世界の取り組みは、今月初めに発表された IPCC 第6次評価報告書の第3作業部会報告書によれば、我々は温暖化を 1.5°C に抑制する経路上にない、今後数年間が正念場になるという状況です。私が日本ハブ事務局長を務めるフューチャーアースでは、温暖化阻止に向けた社会の転換を促進し、また SDGs の達成に貢献するために、サステナビリティサイエンスのあらゆる分野を動員し、さらに社会のステークホルダーとの連携を推進しています。しかし新型コロナウイルス感染症がすでに脱炭素政策や SDGs の達成に遅れをもたらしています。その上に戦争までが勃発し、次世代の
人間の安全保障の要でもある地球環境政策の優先的な推進は非常に難しい状況にあると懸念しています。今回の特別報告書では人身性における人間の安全保障においては保護とエンパワーメントに加え連帯が必要であると提唱し、個人やそのコミュニティの安全の確保にとどまらず、すべての人々のその間の相互依存や、さらに地球と人々の間の相依存までをも体系的に考慮しなければならないという認識が示されています。そして断片的ではなく、対処すべき課題の規模に見合った大胆なアジェンダを掲げることが必要と主張しています。これらはまさにフューチャーアースが目指す地球環境と人間社会の問題の包括的な解決にも通じ、現在のますます複雑化、深刻化する社会の現状に対処するために中心的な指針となるものと思います。以上が私からのお答えになります。ありがとうございました。先生、どうもありがとうございました。本当にご指摘のように、戦争ほど人間の生命、環境に脅威を及ぼすものはないというこのメッセージ、すべての人が感じていることだと思います。また具体的な政策提言もありがとうございます。では続きまして、大阪大学大学院国際公共政策研究科教授、星野先生、お願いします。星野先生はですね、私もかつておりました国連代表部で大使をされながら、国連の議論において人間の安全保障において、様々な主張をされまた何年も研究されてですね、この考え方を世の中に広めていらっしゃった、第一人者だと思っております。星野先生、人間の安全保障を推進するにあたって日本が果たすべき役割は何なんでしょうか。また日本の政府、非営利団体などの、市民社会、またその学術研究者グループ、そしてまた私たち一人一人がこの考え方を推進するために、何をどう変えていけばいいか、お考えをお聞かせください。はい、確かに日本は人間の安全保障の考え方に早くから取り組んで、そして日本の主要な外交のドクトリンである、外交戦略ですとか、あるいは開発協力の対抗の中にも位置づけているぐらいですよね。ですけど、そして学会でも非常に関心が高く、研究も多くの仲間と一緒に進んでいるという状況だと思いますが、非常にユニークだと思っているのはですね、人間の安全保障の考え方が日本外交の中に最初に取り込まれたときには、これは理念としてではなくて実践として掲げられたということだと思うんですね。これはちょうど25年前のアジア経済危機の時でございます。今日ご挨拶いただいた武見先生がまさに外務政務次官というところで政府の中枢におられた中で、アジア経済危機というのが起こったわけですよね。何を意味しているかというと、戦争が安全保障の大きな課題だというのはおっしゃる通りです。しかし経済の危機であったとしてもこれも安全保障なんだということから切り込んだというところですね。そして人間の安全保障の考え方がそのソリューションを提供したということになります。これは私はですね、平和国家としての日本の立ち位置として非軍事の政策であったとしても安全保障を担保する大きな役割が果たせるんだということを考えている、そういう一つのアプローチになっているんじゃないかなというふうに思うんですね。それ以降、人間の安全保障に関して、研究者もまた政府の中でも非常にその実践というところに関心を持っているというふうには思っています。ただ私はですね、人間の安全保障っていうのはスタンドアローンの単独の政策としてあるわけではなくって、あらゆる政策の中のエレメントとして存在すべきであろうなというふうに、これはちょっと学者として考えています。そういうエレメントとして人間の安全保障があることによって、全ての政策が人間の生命ですとか政策です、生活ですとか、尊厳というものが大事にされているのかどうかっていうのをチェックする、
まあ、そういう役割というのが果たされるというふうに考えるからでございます。その意味では人間開発という考え方と裏表になっているんじゃないかなというふうに思うんですね。そして新たに報告書が出てきて、人新世の時代における新しい人間の安全保障ということで新しい展開をしたわけですけど、私もここに大きな期待をして、まあ、仲間と共にさらに研究を深めていきたいというふうには思っていますが、そのポイントはどこにあるかと言いますと、今世界は3つのエグゼステンシャルスレッツに直面していると思うんですね。言うまでもなく気候変動と、それからコロナと、さらに言うとウクライナ危機によってロシアが核の脅威ということを言い出したということです。これも含めてエグジステンシャルなものであり、なぜかというと、もう人間のこの無責任な行動、自己中心的な行動というものが世界の全体の危機を引き起こしかねないということになるわけですね。今回のコロナで何を学んだかというと、誰もが安全でなければ世界全体誰も安全にならないということなわけですから、まあ、相互依存の進む世界においてやっぱり人々が自己中心的ではなく、よりこう連帯を中心とした世界に動いていく、そういった社会に変えていくにはどうしたらいいのかということをこの報告書を通じてですね、さらに研究していく、また政策実践していくことが大事だなというふうに考えているところです。以上です。ありがとうございます。まさにこの研究者の方々が非常に重要なテーマとしてこう、まあ研究されている、またその分析された内容がですね、政策に生かされていくことを、まあ様々な加盟国のフィールドでですね、応援しているのが、まあ、UNDP でございまして、今日はそのまさに一員として、応援のメッセージをいただきました。ありがとうございます。はい。続きまして、JICA の緒方貞子平和開発研究所副所長の、牧野さん。今日はありがとうございます。牧野副所長はこれまでケニアですとかタンザニア、またそのガーナ、あとアフリカの各地で、JICA の活動を引っ張ってこられて、さまざまなこの開発の局面で、またさまざまな脅威とも取り組んでこられたご経験をお持ちです。今この、副所長を務められているこのJICA 緒方研では、まあ、この今日の人間の安全保障というリポートをやはりご準備されていると伺っております。 UNDP と JICA 緒方研は同じタイミングで人間の安全保障についての報告書をそれぞれ、まあ、報告する運びになったわけですが、この2つの報告書の共通項あるいは接点というのは何なのか、また国連機関 UNDP とですね、JICA は開発の現場で人間の安全保障を推進のためにどのような協力をしていけばいいか、お考えをお聞かせいただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、近藤代表ありがとうございます。ちょっとオンラインの調子が悪くて音はよく聞こえるんですが、そうですね、資料が出ました、ありがとうございます。本日のシンポジウムは UNDP と JICA の緒方研究所で共催させていただいております。ありがとうございます。本当に UNDP の方々には大変なご尽力をいただきまして深く敬意を申し上げます。翌ページよろしくお願いします。はい、実はですね、JICA 緒方研究所でも今日の人間の安全保障というレポートをちょうどを発刊したところでございます。来週火曜日4月26日にこれも UNDP と共催で創刊記念のシンポジウムをしますので、ぜひ皆さんご参加いただければというふうに思います。はい、次お願いします。代表から今お伺いされた、共通点ですね、2つのレポートの共通点2つございます。例えばですね、たくさんあるんですが、そのうち2つ、そのうちの1つがこのダウンサイドリスクとレジリエンス、まあ強いとかですね、弾力性のあるレジリエンスですけれども、左側の図を見ていただきますと、こう緑の線というのが非常にこう人間開発の理想的な姿、右肩上がりに良くなっていくと。だけれども実際のその軌道はですね、上がったり下がったりするという赤い線です。で、理由はいわゆるダウンサイドリスクっていうのが世の中にある。
例えば気候変動、それからコロナ、それからまあウクライナの紛争など、こういったことがあって、なかなかこう真っ直ぐですね、行くわけにいかない。これを下支えするというのが人間の安全保障の考え方、いわゆる社会や国をレジリエンスにするというのが人間の安全保障ではないかという考えです。で、右側を見ていただきますと、SDG の進捗ですね、これが2020年にカタッと下がっている。ね、ヒューマンデベロップメントのここで落ちている。今こそですね、人間の安全保障の考え方を導入して、実践するという時だというふうに思います。で、2つの関係ですけれども、SDG との関係ですね、人間の安全保障は、SDG のベースではないかというふうに思います。次よろしくお願いします。はい、2つ目の共通点は、連鎖する脅威ということです。例えばここに挙げてありますのはコロナですけれども、コロナがいろんなセクターと連鎖してるんですね。説明する時間ありませんけれども、ランドロック、ロックダウンするとですね、経済的な減速、それから学校を閉めれば、やがて家庭内の暴力が増えるというようなことがあるんですね。ここでソリダリティという新しいアプローチが UNDP 側からご紹介されましたけれども、まあ、ある意味ブロードな広いですね、パートナーシップを強化していくということだと思います。というのは、この連鎖する脅威にしっかりと対応していくには、まず、複数分野のアプローチを取り入れる必要がある。つまり保険だけでも見ていたらダメだと、他の分野も同時に分析して対応する。そのためにはやはりソリダリティですね、もう一つのソリダリティということで、ガバメント、プライベートファームなどパートナーシップを強化するというのが必要だですね。はい、次です。はい、UNDP と JICA、 特にですね、我々、JICA としても UNDP とソリダリティ、連帯を強化したいと思っています。それには2つの方法があるんではないか。1つが、今日の進歩のような感じで、主流化、人間の安全保障の主流化を努めていくというのが1つ。もう1つは、現場レベルでプログラム、プロジェクトをしっかりやっていく。例えば、JICA の人間の安全保障のレポートの中で提案してますけれども、新しい開発協力のアプローチで3つのトランスフォーメーションを提案しているんですね。例えばそのうちの一番目が、クリエイティングシェアバリューというんですけど、マイケル・ポーターがおっしゃったんですけれども、民間企業も今や、経済的な便益とともに社会的な貢献、この2つを同時にあるということで、サステナブルファイナンスとか、社会的な企業、あるいはビジネスと人権とかですね、こんなツールを使ってっていうような時代になっている。それから DX、それからグローバルのガバナンスのトランスフォーメーション、これらなんていうのは非常にこう、まあ、可能性のあることかなと我々は思うところでございます。よくページをお願いします。はい、最後になりますけれども、これはフランシス・スチュアートさんという有名なオックスフォードの学者さんが作ったものでございますけど、何が言いたいかというと、人間の安全保障の概念というのは決して途上国だけの概念ではないと。日本とかアメリカなどの先進国でもしっかりと活用する考え方ではないかというのが最後のシートの意味でございます。はい、以上です。ありがとうございました。牧野副所長、どうもありがとうございました。皆様のこのプレゼンを伺いまして、今日これを聞きのですね、非常に多数の300名以上のオーディエンスの方々に、まあ、一言、まあ、訴えていただきたいんですけれども、この報告書の中で、まあ、エージェンシーとソリダリティ、エージェンシーというのは、まあ、自発的行為主体、まあ、自分の利益を顧みずに人のために尽くすことができる、何かをすることができる、そういう人が増えていけばこの連帯も増していくという、この、まあ、エージェンシーとソリダリティというこの報告書のメッセージですけども、これをですね、企業の、まあ、活動の中でそれをどうやって体現していったらいいか、どのように受け止めていったらいいか、お聞かせください。まず、ペドロ、can you talk about agency and solidarity for the business person? How to realize in their life? Thank you, Tetsu. I think that as Koji mentioned, this notion of solidarity also has to extend to
collaborations such as the one that this webinar represents, a dialogue bringing together the world of science, the world of academia more broadly, international organizations, and also entities like JICA. I think one of the big challenges that I've seen in the dialogues since the report came out around human security is the difficulty in some contexts of the concept finding a home, finding a champion in national governments. So Japan is an exception because it embraced the concept as a whole and as a main driver of many of its actions in foreign policy and diplomacy. But in many contexts, I think that it's a concept that doesn't find a home. So I think that we need to work towards understanding where it can find champions that can drive the concept forward and the dialogue forward. Thank you. Thank you very much, Pedro. Here's the champions of champions. ではすみません、お三方1分でお願いいたします。同じ質問です。春日先生。はい、企業がビジネスをこうするパーパスは何かということを、最近ですね、ビジョンとかミッションに加えて考えるべきという、そういう考え方が強く訴えられています。今回のそのエージェンシー、それからソリダリティを、自分の企業のパーパスと対比させながら、それにさらに加えてですね、ソリダリティのベースである想像力、他者への思いやり、そういうことを組み合わせてビジネスのその、先にあるものを見ていただければというふうに思います。はい、ありがとうございます。大変クリアでした。星野先生、お願いします。はい、私は今大学で ESG の研究を学生たちと一緒にやっているんですけども、それはまさに企業が環境社会ガバナンスというものを取り込むことによって収益を増進させ、かつ社会課題を解決するというふうな方向に持っていくということですね。それがもう本当に企業価値になっているというふうに今時代が変わっています。日本でも4月からこの証券取引所のシステム変わってきたりとかっていう方向なのでですね、ぜひそういうふうな時代の流れというものをどんどん広げて、企業の皆さんにもこう理解していただくということかなというふうに思っています。はい、ありがとうございます。それでは JICA 尾形県牧野副所長、 UNDP と JICA これからの協力頑張りましょう。どうぞメッセージをお願いします。はい、先ほどのクリエイティングシェアリングバリューという企業の動きは非常に大きな力になっていて、サステナブルファイナンスでは35兆ドルともお金が動いているとかですね、だから今回 そのウクライナの紛争では、まあ、ビジネスと人権という考え方ですかね、非常にこういろんな企業が大きな行動変容をやったという非常に大きな流れがございます。まあ、我々 JICA とか UNDP とかですね、あれはまあ一種のカタリストとしてそういった動きでこう、そういった動きをさらにこう途上国にですね、モビライズというか生かしていくということができればなというふうに思っております。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。牧野副所長が活躍されたアフリカ、今年は TICAD アフリカ開発会議の第8回のサミットが夏にございます。また皆様と協力を楽しみにしております。以上が本日のパネルディスカッションでございました。素晴らしい皆様の、メッセージ、また分析の内容はですね、これからご覧の方々お一人お一人のお仕事、研究、学術、学業等にですね、役に立てばと切に願う次第でございます。素晴らしいパネリストの皆様に、拍手を差し上げます。ありがとうございます。では以上でパネルディスカッションを終わります。MC のリナさんにお返しします。はい、登壇者の皆様ありがとうございました。それでは最後に外務省地球規模課題審議官赤堀武様より閉会のお言葉をいただきます。
どうぞよろしくお願いいたします。日本国外務省を代表して一言お礼のご挨拶を申し上げたいと思います。この度 UNDP が発刊した人間の安全保障に関する特別報告書は、新たな時代への人間の安全保障の在り方を提示する啓蒙的かつ事業を得たものでございます。ハイレベル諮問パネル共同議長を務められた滝見先生やペドロ・コンセイソン UNDP 人間開発報告書室の室長をはじめ関係者の皆様のご尽力に心から敬意を表します。特別報告書は伝統的な人間の安全保障の考え方を継承しつつ、現代の国際社会が直面するさまざまな脅威に対処するため、保護とエンパワーメントに加えて連帯の重要性を提唱しております。まあ、連帯は大和言葉で言うと強い絆ということかなと思います。特別報告書は現下のロシアによるウクライナ侵略、こういった結果生じている凄惨な状況、つまり人道的危機、あるいは人間の安全保障の破壊、こういったことに鑑みても国際社会に対してますます重要なメッセージを発信しています。一つの国地域で発生する脅威は国境を越えて国際社会全体に影響を及ぼすという現実に我々は今まさに直面しております。個人の主体性を中心に据えて、信頼の精神のもと、保護、エンパワーメント、連帯という3つの柱を推進するという新たな時代の人間安全保障アプローチは、相互に関連する地球規模の課題に対して国際社会が効果的に対処するための政策的枠組みを示しています。長年にわたって人間の安全保障を外交の柱として提唱してきた日本政府としましては、今回の特別報告書の提言を踏まえて UNDP とともに国連システム内外への人間の安全保障の一層の普及主流化に取り組んでまいります。またソリューションについての具体的な議論も深めながら、引き続き人間の安全保障の理念に基づいた開発協力の実践に努めていく考えでございます。今回は UNDP と JICA 大型研究所による人間の安全保障をテーマとする全2回のウェビナーシリーズということで、本日に続き来週26日には人間の安全保障、今日の人間の安全保障創刊シンポジウムが行われます。国連における開発分野のリーディングエージェンシーである UNDP と、我が国における援助実施機関である JICA が、このような形で人間の安全保障の推進のために本部現場レベルを含め連帯することは誠に喜ばしく思っております。国連システム内と援助の現場の双方において、人間の安全保障の実践に引き続きご尽力をお願いいたします。最後になりましたが、シュタイナー総裁、武見先生、登壇者の皆様、300名以上のオンライン参加者の皆様、主催者の UNDP、JICA 大型研究所の皆様、誠にありがとうございました。Thank you very much. Merci beaucoup. Muito obrigado. どうもありがとうございました。最後にお知らせです。失礼します。新時代の人間の安全保障シリーズの第2回となる JICA 緒方貞子平和開発研究所今日の人間の安全保障創刊記念シンポジウムを4月26日に実施いたします。シンポジウムの詳細及び参加登録の方法は JICA 緒方研究所のウェブサイトに掲載されていますので、ぜひご覧ください。ご参加には本日のイベントとは別に参加登録が必要ですので、お忘れなきようお願いいたします。なお、本日はイベント終了の際に皆様に簡単なアンケートをお送りさせていただきます。お忙しいとは存じますが、今後の活動の参考にさせていただきたく、ぜひご協力いただけますと幸いです。また今後も UNDP のウェブサイトやソーシャルメディアを通じて UNDP の最新情報を発信してまいりますので、フォローしていただければ幸いです。それではお時間となりましたので、これにて人間の安全保障特別報告書発表会を終了とさせていただきます。本日は誠にありがとうございました。